Mata upu se fuluono. O le tala i no fo i ngā asa le tupu Utah. O le se fulu ma le fitu o tausanga o peka le atali o rema lia, na whai ei matupu a asa le atali o yo tama le tupu Utah. O le lua fulu o na tausanga na whai ei a asa matupu, e se fulu ma le ono fo i tausanga na whai ei o ia matupu Yerusalema. Wana le whai le ami o tonu lumo Yehova lo nātua, whaape o tā vita lo na tamaa. A wana savali le ala o tupu Israelu, mana whaauia nelo nā tali i le afi, whaape o tū le anganu ese, e na tū rea Yehova i lumo le whanaunga Israelu. Wa ia whaia fo i taulanga, ma whaamu mea manongi mea maululunga, i lunga fo i o maunga, a toa malalo la aula woro la umma. Ona po ia na oa e aire sina le tupo Suria, ma peka le atali o remalia le tupo Israelu, e tauma Yerusalema. Walasi o mia asa ai le imawhaia, ona la manu malo. Ona po ia na toi whaoa e resina le tupo Suria o e lata mo Suria. Wana tuli fu isa utana i e lata. Ona o mai ele o tangata Suria e lata, walato ono no foai. O mai lava i le aso nei. Ona wina atua i le a ansa o le savali ati kila pile sa le tupo a Suria, whape atu. O aula au na malo watali. Ina fio mai e whaola ia te au le limo le tupo Suria, ma le limo le tupo Israelu, walasi mai le taua ia te au. Wa ave fo ia asa a rio ma aurona ia i le falo Yehova, ma mea e te wai o loa i le falo le tupo. Wa vatu e fai ma mea alo fai le tupo a Suria. Ona talia ile o ia i le tupo a Suria. Ona alua e ile o le tupo a Suria i Tamaseko. Mana ea, mana fatafea ina i lantou i kiwa. Wana fasioti fo i a resina. Ona alua tua ile o le tupo o asa i Tamaseko e wheloa i matikila pile sa le tupo a Suria. Ona ilo aile e i o le fata Faitauina i Tamaseko. Ona tusi atu aile e le tupo a asa ia uria le o Sitaulanga. O le fatusa o le fata Faitauina malona fuafua. O lona winga umalava. Ona whaia le e uria le o Sitaulanga o le fata Faitauina e tusa ma mea umma. Na polo ai mai le tupo a asa i Tamaseko. Ua whapeo na whaia e uria. E whatari atu i le sau o le tupo a asa mai Tamaseko. Ua sau le tupu mai Tamaseko, ona iloa ai lea le tupu o le fata Faitauina. Ona whaalatalata atu ai lea o le tupu le fata Faitauina. Ua Faitauina ai i ona lunga. Wana susunu fo ilana taulanga mu malana taulanga i me e ai. Wana lilingi atu fo ilana taulanga i me e inu. Wana sausau fo ile toto wana taulanga whaafetailu ngō le fata. Wana si ese fo ile fata apa me mea, sa ilumo Yehova na iluma afale. Na ile vao le fata ma le falo Yehova, ma tuua ile itu i mātu o le fata Faitauina. Ona whai atua ile o asa le tupu ia uria le o Sitaulanga, ua whape antu. E susunu i lunga o le fata tele le taulanga mu o le tae au, ma le taulanga i me ai o le afiafi. Ato foi ma le taulanga mu o le tupu ma na taulanga i me ai. O le taulanga mu foi e tangata o le nuu, ato ma lato taulanga i me ai. Ma lato taulanga i me e inu. E sausau foi o na lunga le toto o le taulanga mu. Ma le toto o taulanga. Ai ate au le fata apa me mea, o te sa ili antu wai. Ona whaia le uria lo si taulanga e tu sama mea wa whaia tu ai le tupo a asa. Ua wawai ese fo i le tupo a asa i tuo tu unga tānoa. Ua tu ese fo i le tānoa e mulumulu wai o lato lunga. Wana tu i lalo fo i le vai na i lunga o povi apa me mea, sa i o na lalo, ma ua tu wai lunga o le pae. Wana liliu ese fo i ai le falo Yehova, le whaapaolonga o le sapati na lato ufai i le fale. A antoa ma le ala o le tupu i fafo, a e tu ma le tupu au asuria. O toi o mea asa na ia whaia. E le tusi a ele tusi o talaino fua i ngā tupu Utah. Wa tau to fo ia ansa fatasi mo na tama. Wa tanu fo i fatasi mo na tama i ai o tavita.
Ona soloa'i ane ai leo e se kiolo nā tali'i e whai matupu.